السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ. ونصلي ونسلم على سيد المرسلين، سيد الأنبياء والمرسلين، سيد غر المحجلين، وقائد ركب الأنبياء والمرسلين، نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر. رب أتمم لنا بخير. أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh. Langkong-langkong Kiai Nur Hasan, Kiai Mu'id, Kiai Luqman, bân samadhâjâna ca-kanca pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama sè hadir sè rabu, para masyayikh, para kiai sè hadir sè rabu, malar moghâ para ghuru kaulâ bân para ajunan èparèngè lanjhâng omor, bârâs salamet fi thaatillah wa thaati rasulih. Bân samadhâjâna ca-kanca para asatid, asatidah, juru ladhin èlmo sè bâdâna è Madrasah Assalam, khususèpon Ustad Basori, sèra. Sè kaduwâ, tuan rumah kaloppaè. Kiai Bahar. Kiai Bahar. Kiai buru sè enga', pas nyongngo' jhâlân cè' copè', dhâddhi pèkkèran noro' copè'. Bân samadhâjâna kaum muslimin muslimat, nahdliyin nahdliyat, hadirin hadirat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ toju' bâbâ saos nèngalè panjhennengngan enga' sè cè' kènè'. Pas toju' neng è attas, tarènga toju' neng ghunong nèka kaulâ para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kaulâ buru mangkèn nèka sè dâpa' kanto ka Palang Bessè. Bân kaulâ dâpa' ka ka'dinto memenuhi undangan tuan rumah sekeluarga, keluarga besar dari Madrasah Assalam ka'dinto. Karena sobung orèng aghâbây madrasah, sobung orèng aghâbây pondhuk, non, nèka sè andi' niyatan terro èpojhiyâ manossa sobung. Ngaghâli, non, ghi. Kor pon orèngnga orèng teppa'. Orèng aghâbây pondhuk, orèng aghâbây madrasah, ka'dinto ta' sadhâjâna orèng andi' panggilan kadhiyâ ka'dinto. Ngaghâli, non, ghi. Orèng sè terro bhâghussa è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ka'dinto orèng-orèng sè mèkkèr dâ' remma sakèrana abâ'na salama odi' neng è dhunnya nèka bisa aberri' manfaat ka orèng laèn. Nèka pon èsep sadhâjâ nè, bânnya' sè katondhu nèka pon. Dhâddhi, ghulâ ngessè'na satengnga jhâm saos, polana ta' patè nyaot masa nèka, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, para tarètan, adhâsar dhâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, non, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Nèka bahasa sakonè', Pak, Bu. Tapè ma'nana rajâ. Mon èjellassaghi sadhâjâ ghi' tolos sobbhu ta' marè nèka para tarètan. Coma satengnga jhâm saos kaulâ nyo'on bâktona panjhennengngan. Kèng mon bâdâ sè katondhu toro'aghi sakalè. Kaulâ enga' ka dhâbuna ghuru. Bângo' tèdhungnga neng è pangajiyân, Cong, tèmbhâng tèdhung è adâ'na TV, èkowa. Karna orèng sè tèdhung neng è pangajiyân, sè ngellu' nèka malaèkat, tarètan. Ma' sakanto, Kèyaè, èngghi, karna orèng pangajiyân nèka èkarebbhu' bi' malaèkat. Nèka sè dhâbu Kanjeng Nabi, bânnè Kanjeng Doso nèka sè adhâbu. Dhâddhi Kanjeng Nabi adhâbu, mon pon bâdâ orèng aghâbây pangajiyân, napa polè ataksis otabâ abângon pondhuk pesantren, abângon madrasah, niyatta kaangghuy bisa aberri' kamanfaatan ka orèng laèn, rebbhu'ân sè nyamana malaèkat sè dâteng. Dhâddhi ta' kèra kobâtèr saèstona. Ta' kèra kobâtèr kaèlangan santrè, ta' kèra kobâtèr kaèlangan morèd. Karna napa? Karna sè ghu-ongghu ka'dinto, niyatta pajhât ongghu-ongghu aberri'â manfaat. Nèka rebbhu'ân malaèkat sè dâpa', termasuk pangajiyân kadhi ka'dinto. Dhâri possa'an malaèkat sè arebbhu'ân, dhâddhi orèng mon bâdâ sè katondhu, masyarakat Palang Bessè nèka sè ngellu' malaèkat. Laèn mon toju' neng è adâ'na TV, dhâbuna ghuru. Karna sè ngellu' nèka sètan. Mèlè kamma sampèyan, Pak? Èghellu' malaèkat napa èghellu' sètan? Hah? Sè ngoca' sètan gitu. Malah èghellu' malaèkat, kan gini, kan gini. Sadhâjâ pon. Rèng awam kadhi ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ para tarètan, pangaterro pajhât terro odi'â sè mapan, terro odi'â sè bhâghus. Sè terro odi'ân sossa ngacong. Ta' kèra bâdâ, ta? Èngghi napa bhunten? Sè terro odi'ân mapan, bhâghus, bhâjjhrâ, maso' sowarghâ, odi' neng dhunnya napa? Soghi, pagghi' neng akhèrat jhughân soghi. Ngacong. Bhâghu bânnya', tong, duwâ', tello', ngamma pon. Sè kè'-lakè' tadâ' sè ngacong sampèyan, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sadhâjâ terro bhâjjhrâ, sadhâjâ terro senneng. Ata èngghi, ngghi. Nèka pon bahasa kasarra kadhi ka'dinto. Tidak ada orang yang ingin hidupnya sengsara. Titik. Nah, nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, mangkana mon terro ta' sangsara, mon jhât pon katondhu, para tarètan, toro'aghi sakalè, bângo' èghellu' malaèkat, tèmbhâng èghellu' sètan. Tèmbhâng pas neng è bungko, para tarètan, napa polè nyongngo' TV neng è jhâ'-pojhâ', wah, tolos, bânnè ghun sètan sè ngellu', ap-sa'ap. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sakanto para tarètan. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairun nasi anfa'uhum linnas." Palèng bhâghus-bhâghussa manossa mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anfa'uhum linnas, èngghi ka'dinto orèng sè palèng bisa aberri' manfaat ka orèng laèn. Manfaat nèka napa, Kèyaè? Bellun tanto urusan pèssè sè bisa aberri' manfaat. Sè palèng molja mètorot ulama, aberri' manfaat sè palèng molja èngghi ka'dinto nyebbhârraghi èlmo. Ngaghâli non, ghi? Èlmo nèka bâdâ duwâ', yu. Bâdâ èlmo dhahir, bâdâ èlmo bhâten. Bâdâ èlmo sè paddhâng, bâdâ èlmo sè ta' paddhâng. Èlmo sè paddhâng nèka, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, pajhât dhâddhi labâng kaangghuy ollè èlmo bhâten sanèka, Pak. Dhâddhi jhâ' jhâr-ajhâr kaadâ' kaangghuy èlmo bhâten, mon ta' ghâlâ èlmo dhahir kaadâ' sè èkobâsa'aghi. Nga' napa, Kèyaè? Ghi neng è madrasah nèka pon lip-alibbhân. Nèka para tarètan. Terros nolès, terros nahwu, terros sorof, matematika, fisika, IPA, bahasa Inggris, bahasa Arab. Nèka èlmo dhahir. Nèka para tarètan. Sè bisa èlafattaghi, Nèka para tarètan sè bisa èapallaghi, bisa èkènga' kalabân ghellâ' nyo'on sapora, otek kaulâ bân panjhennengngan. Bisa diproses kalabân otak. Nèka nyaman èlmo dhahir. Mon èlmo bâten, Pak, nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, ghi sè ngaola ka'dinto, sè amassa' ka'dinto, sè aghuring ka'dinto, ghi neng è dâlem atè. Labângnga lèbât ka'emma, lèbât èlmo, tèngghu, ta' nyaot polè, pon. Èngghi, dâpa', pon, berarti. Enten tèghâl, pon. Mon bâdâ sè ngerrok, ta' napa, ta'. Ongghuwân, yu. Saratta ghun coma sèttong neng pangajiân. Jhâ' jhâilân. Dhâddhi, mompong bâdâ sè du'-nondu', yu. Ma' pas kalowar aèng, bânnè aèng ma'rifat ghânèka. Kor jhâ' polong, ta' kèra paju, ta' rèng mon jhâilâ walèt paju, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli ala Nabi Muhammad. Nah, nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Lah, dhâddhi kaulâ ta' acarèta èlmo batin, Pak. Acarèta èlmo dhahir. Èlmo dhahir nèka dhâbuna para ulama, nèka bâdâ pan-senapan syarat penting sè kodhu èkaollè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Napa ghânèka, para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian? Sè partama, dengngeren, tello'an bhâi, Bu. Sè napa? Sè tello'an aghi' ghulâ nèngalana situasi, Pak. Mon pon bânnya' sè mèrèng, napa polè kodhung pon bânnya' sè ta' teppa' nèka, yu. Nèka para tarètan, ghulâ bângo ambu bhâi, Pak. Tello'an kadâ'. Setuju? Setuju, ghi? Nèka para tarètan. Sè partama napa? Nyarè ghuru sè teppa'. Nyarè napa? Ghuru sè teppa'. Dâ' remma carana nyarè ghuru nèka, Kèyaè? Mangkèn jhâ' aramo' orèng aghâbây pondhuk pesantren. Tapè marèngès mon maca neng è media sosial, thank you. Kan bânnya' sè andi' HP kan, to, ghi? Bânnya', ghi? Sè neggu' HP ngacung, coba. Bhunten, èsto kaulâ atanya. Rèng Palang Besi, tong. Kamma polè? Duwâ'. Kamma polè, ma' sobung sè ngacung. Sè pa'-bapa' ta' neggu' HP? Èngghi, panjhennengngan mokka' neng è dâlem HP ka'rowa, para tarètan. Bâdâ kadhâng abâ' lèbât ta' neng Instagram, ta' neng è Facebook ka'rowa, yu. Nèka para tarètan. Bâdâ berita jhâ' mon bâdâ ghuru sè napa, aghâbây perbuatan yang tidak senonoh ka morèdda. Èngghi napa bhunten? Bahkan bâdâ ghuru alindhungin morèd sè aghâbây jahat ka morèd sè laèn. Mon bhâsa na'-kana' mangkèn, ca'na, Pa', èbully. Aghâjâ' karo ca'na nèka para tarètan, tapè ètop-totobhân bi' ghuruna. Napa ghuru enga' nèka sè kodhu èsarè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ? Singkat carètana, sè èsoro sarè sarengngan ghuru kaulâ bân para ajunan, napa? Syaikhul Futuh. Nyarè ghuru sè abâ' nalèkana mèreng dhâbu-dhâbuna para tarètan. Cellep atè, ta' panas. Ngaghâli non, ghi? Mèreng ka dhâbuna ka'rowa, maso' non ka dâlem atè. Kapangghiyân sakalèyan, ghi' bhuru kennal, tapè ngèdhing sowarana, ngèdhing dhâbuna, abâ' langsung jatuh cinta ka dhâbuna. Bahkan sampè' maso', iyâ, ka dhâbuna arèya orèng rè sè ngoca' abâ'na kèyaè, ma' maso' ka engko'. Ah, nèka molaèn pon, Pa'. Ma' matennang ka atè, ta' mabellis ka atè. Polana kan bâdâ mangkèn. Nyè'-nyanyè', "Takbir." Ini lho, Pa'. "Takbir." Tapè ghânèka mapanas ka atè. Mata' nyaman ka atè. Abâ' pon neng-enneng para tarètan, pon odi' wet-ruwet para tarètan pa' ètak-sentak. "Takbir!" Masjid, yo. Padâ. Bi' sè neggu' mè' padâ. Nyaman nesson nèka, kennèng sèwa wi ghi' paghi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, nèka para tarètan. Para hadirin, para hadirat sekalian, taghâr tasarna' kaulâ, yu. Ma' ghun coma èberri' aèng potè malolo. Ghi' tèghâl pon ta' napa, ghi' buru kennal, ta' nyarè kopi kaulâ ka kanto, Pak. Pokok sè penting pangajiân marè, marè. Nèka para tarètan, macellep ka atèna. Terros sè nomer duwâ', para tarètan, sè koca' Syekhul Futuh, guru yang bisa futuh. Futuh nèka artèna mokka', Pak. Mokka' napa, Kè? Mokka' atè. Sè nomer duwâ' napa, para tarètan? Salaèn cellep dhâbu-dhâbuna, pas sè nomer duwâ' bisa sajân nambâ cintana abâ' dâ' Ghustè Allah, dâ' Kanjeng Nabi, bân sajân aromasa semma' dâ' ka Allah bân dâ' ka Kanjeng Nabi. Napa polè mon ollè carèta para sahabat, ollè carèta para ulama, dhu, lebur, no. Para ulama nèka, yu, mon nyarè èlmo ta' ghung-nangghung, no. Bânnè ghun coma sakola neng sèttong sakola'an, bânnè ghun coma aghuru ka rèng sorang. Ghulâ andi' ghuru, yu, nyamana Abuya Said Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Ghuruna nèka langkong korang 50, Pak. Palèng bânnya' neng è Messer bân India. Beliau ka'dinto asli KTP Mekkah. Nèka para tarètan. Tapè nyarè èlmona taghâr ka luar negeri, no. Allahumma sholli ala Muhammad. Moga-moga bhâi bâdâ sè bisa ka luar negeri na'-kana' Madrasah Assalam. Amin. Allahumma. Kor nemmo ghuru sè teppa' can ghulâ ghellâ' nèka. Amin ya rabbal. Nèka para tarètan, ghuru hadis, ghuru tauhid, ghuru tafsir, nèka para tarètan tersebar di mana-mana. Almarhum, almaghfurlah, Kè Hasan Seppo Ginggung, waliullah, wali kutub, nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Ghuruna korang langkong sabidhâghân, Pak. Bagus dalam maupun luar negeri, Indonesia otabâ sè bâdâ neng è Mekkah. È Mekkah bhender 2 taon, Pak, Kè Seppo nèka. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Tapè sadhetik kana' ta' toman èghâbây ghur-angghuran, èghâbây tai-santai sarengngan beliau. Ghuruna justru sè palèng bânnya' bân di-mendi sadhâjâ, ko-pako sadhâjâ, pakon dhunnya. Nèka para tarètan, termasuk di antarana Syekh Nawawi Al-Bantani. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, angajhi ka beliau. Karena napa? Karena bisa nambâ rasa cintana dâ' ka Ghustè Allah, bân aromasa sajân semma' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sè kodhu èsarè ghulâ bân panjhennengngan sè ghânèka. Sè bisa masemma' abâ' ghulâ bân panjhennengngan, bahkan lebbi kennal abâ' ghulâ bân panjhennengngan dâ' ka beliau-beliau. Panjhennengngan onèng bâdâ carèta. Kanjeng Nabi jhâmanna Rasulullah. Rasulullah nè toman adhâbu ka para sahabat, toman atanya, non, ka sahabat, "Sahabat, bân tao sapa imanna sè luar biasa?" Dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè acarèta Syekh Ali, Syekh Mutawalli Sya'rawi. Ajâwâb sahabat, "Ghi tantona malaèkat, Ghustè." Can dhâbuna sahabat nèka para tarètan. Bo, iyâ ta' mengnga' mon enga' malaèkat imanna luar biasa. Jhâ' langsung katemmo bi' Allah Ta'ala. Ollè parènta langsung dâri Allah Ta'ala. Bân polè ghân ècipta'aghi pajhât ta' andi' napso, iyâ malaèkat jelas imanna lebbi samporna. Tapè sè èmaksod ko' sè samporna bân luar biasa bânnè jiyâ. Sapa polè? Tebhâk. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nè sebagai guru, mon ka morèd, para tarètan, ghi morèdda sahabat. Nèka para tarètan ta' toman Kanjeng Nabi serius malolo, bhunten. Ngangghuy bhâk-tebbhâghân nga' nèka nèka. Mangkana mon dhâddhi guru neng è Madrasah As-Salam, jhâ' ghun coma ngajhâr nyongngo' papan malolo. Morèdda congngo', yu, tako' bâdâ sè ngalollè. Allahumma sholli ala Muhammad. Tako' bâdâ sè geblak ta' ètemmo, tako' sè nèka ka'rowa. Nèka para tarètan, èberri' bhâk-tebbhâghân. Hai, sapa polè? Bhâk. Bâdâ polè sè abdhina Kanjeng Nabi. Sapa? Para nabbhi ka'dinto. Oh, para tarètan. Iyâ ta' mangnga' mon nabbhi, jhâ' nabbhi ro ètoronè wahyu bi' Allah Ta'ala. Iyâ jelas imanna samporna. Tapè bâdâ sè lebbi samporna, sè lebbi luar biasa polè tèmbhâng para nabbhi. Nga'-lènga'an sahabat. Pas bâdâ sè jâwâb, "Abdhina Kanjeng Nabi." Bâk lodhâk para tarètan. "Abdhina Kanjeng Nabi." Sapa? Ghi abdhina ka'dinto bi' ca-kanca. Para sahabat, kan? Panjhennengngan kan onèng dhibi'. Èko para tarètan. Yâ ta' mènga' mon bâ'ân sahabat, karna bâ'ân bân arè katemmo bi' sèngko' sèyang malem, katemmo bi' sèngko', dâremma bâ'ân ta' imana ka engko', yâ jelas samporna. Tapè bâdâ sè lebbi samporna tèmbhâng bâ'ân, bâdâ sè lebbi luar biasa tèmbhâng bâ'ân. Nga'-lènga'an sahabat. Korang onèng pon Kanjeng Nabi. Dâpa' kassa' ampon jâwâbhân ka'dinto. Bâdâ sahabat. Orèng sè imanna lebbi luar biasa bân samporna tèmbhâng engko' bi' bâ'ân rèya. Orèng sè abâ'na tao tentang sèngko', tao mas'ala bâ'na, tao iman ka Allah Ta'ala, ghun coma lèbât lembaran-lembaran kertas. Ta' katemmo bi' sèngko', ta' temmo bi' bâ'na sahabat, tapè iman ka Allah luar biasa, cintana ka engko' luar biasa. Arowa orèng-orèng sè imanna luar biasa bân samporna. Ghânèka è adâ'na kaulâ mangkèn nèka. Panjhennengngan mon ta' kèng karna wat-kowat iman, para tarètan, molè molaè ghellâ' sampèyan. Ongghuwân. Jâ' la kangko' ta' dântè' jâ' la, èkowa. Ko' katondhu la wa' labâng ghi' ta' èkancèng jâ'. Yâ nyaman enga' kèyaè. Dâteng langsung bânnya' sè nyabis, mongko sapa sè nyabis? Èkowa. Èngghi napa bhunten? Èngghi, jân. Napa èpabâli yâ pèssèna cabisan nèka? Ma' masè bâk embu masè. Polana bâ ghellâ' bâdâ sè salaman sambi ngo'-ngrongo' para tarètan. Arè-arè ta' sabbhâr yâ, dântè' rè jân kaulâ. Tapè panjhennengngan dâteng kanto kaulâ yakin bânnè karna kaulâ non. Èsto bânnè karna èson. Oh, sèra kaulâ non. Kaulâ samè sareng panjhennengngan, samè, mala lebbi bânnya' dusana kaulâ tèmbhâng panjhennengngan. Tapè karna panjhennengngan ka'dinto terro onènga carètana para nabbhi, ta' èngghi non ghi? Terro onènga carètana para bâlli-bâllina Allah, dâ' remma bâkto nyarè èlmo ma' bisa ollè makom kadhi ka'dinto è ajunanèpon Allah. Ghi karna ajhâr dhâhèrra luar biasa. Nyarè ghuruna ta' ghung-nangghung, dhâddhi sobung tobugghâ, Pak. Orèng sè luar biasa, pelajar yang luar biasa, murid yang luar biasa, yang tidak pernah selesai rasa hausnya kepada ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titik, pon. Torè totop, pon. Molè, pon. Ghânèka èlmo dhâhèr, pon. Kan dâpa' 15 mennit pon, ghi. Ditorè molè, pon. Dâpa' nèka, pon, Pak. Katondhu. Bâh, èterrossaghi berarti. Napa ghellâ'? Hah? Èlmo dhâhèr napa ca'na kaulâ ghellâ', ghi? Ah, sè partama nyarè ghuru. Tèngghâl kaulâ nebbhâk dhibi', pon, yu. Ta' osa sampèyan, pon. Nèka para tarètan. Nyarè ghuru sè teppa'. Ghuru sè teppa' nèka sè partama napa ca'na kaulâ ghellâ'? Dhâbuna cellep. Sè nomer duwâ', bisa nambâ rasa cintana abâ' ka Allah bân Rasulullah bân jhughân dâ' ka kekasih-kekasih Allah. Sè nomer tello', para tarètan, sè èkoca' Syaikhul Futuh, napa? Dhâri dhâbu-dhâbuna, abâ' nèka sajân rasa tako' ka Allah Ta'ala. Sè aghâbâyâ ma'siyat sajân jhijjhi'. Lha nèka tabâng nèka, no. Ghuru kadhiyâ ka'dinto nèka kodhu ètabâng. Nèka sè èkoca' irsyadi ustadzin nèka, nèka. Dhâddhi pètodhuna ghuru, enga' nèka, pon, para tarètan. Karna nalèkana orèng èangka' pangkaddhâ sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè ghun coma karna cakang ibâdâ, tapè sè lebbi penting koncina bâdâ neng sèttong nèka. Napa? Majhâu dhâri kamaksiatan. Seminimal mungkin majhâu dhâri maksiat bân sè bisa ngèbâ morkana Allah, ngèbâ dhukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn jhân rosak, pon, Pak. Neng è dhunnya nèka, buh, ya Allah. Mangkèn nèka neng Arab Saudi, para tarètan, ampon kalowar pan-senapan sombher. Neng è tengnga padang pasir ghânèka, Pak. Lambâ' mon taon 50, Pas bâdâ orèng ngoca', "Wa' neng è tengnga padang pasir, wa' bâdâ sombher, sombher aèng neng è dissa'." Ta' kèra parcajâ. Mon mangkèn ghenna' bi' videona, non. Bukan di Yordania, bukan di Mesir, bukan di mana-mana. Neng Arab Saudi. Bâdâ sombher kalowar, pon. Nèngalè kaulâ sè ghi' buruwân nèka, insyaallah Kè Nur Hasan nèka jhughân pon onèng para tarètan. Perjalanan dari Madinah ke Mekkah, dari Mekkah ke Jeddah, otabâ bâdâ sè dari Mekkah ke Madinah polè para tarètan. È lo' jhâlân ka'dinto para tarètan, nèngalè nong-ghunongnga karo, Pa'. Bânnya' sè biru, pon, yu. Biru kenapa, Kè? Biru ka daun. Bânnya' tombu un-daunan karo, pon. Bahkan bâdâ sè namen padi, pon, Pa'. Pas enga' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ta' kèra ra'-para' sè nyamana arè kiyamat mon ta' ghâlâ'â neng è dinna' rèya," dhâbuna Kanjeng Nabi. Maksodda ghi' neng è daerah Jazirah Arab. Neng è dinna' rèya bânnya' ru-biruwân. Bânnya' men-tamennan. Adhu, ta' rèng pas marèngès, Pa'. Pas sè onèng sejarah ngoca' sanèka. Ngoca' sanèka, Pa'. Arè gara-gara Presiden Soekarno rèya, Pa'. Bârâmpa? Iyâ kan Presiden Soekarno sè ngèbâ mimbar rowa pertama kali, èghibâ, èbâghi ka Malik Fahad, ètamen neng è Mekkah, tombu, Pa'. Bungkan mimbar. Ghi' sampè' mangkèn bânnya' bungkan mimbar, Ka'. Nèka para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka bungka pertama, Pa'. Saèngghâ ghânèka sè ngèbâ semangat dâri Mamlakah Al-Arabiyah Saudiyah, orèng-orèng Saudi pas ngèbâ semangat, oh, berarti saongghuna bisa tombu neng è dinna'. Panjhennengngan mon noro' umroh otabâ haji, biyasana bâdâ polè para tarètan ator nèngalè percetakan Al-Qur'an. Neng è percetakan Al-Qur'an ghân maso' nèngalè panjhennengngan taman nèka, yu. Huh, kanan kacèr nèka biru sadhâjâ. Sè nyamana un-daun bânnya', empèyan enga' sè ta' maso' ka dâlem Arab Saudi, Pa', tapè maso' ka Malang. Tengngerrè, pon. Mangkana du'a santa'èn, "Ya Allah, dâri umroh wa ghulâ sanèka." Jhâ' ghun amin malolo daftar. Ghun amin malolo, tapè ta' daftar. Tolos ta' pa'-dâpa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng, nyo'on sapora ghi, ghulâ nyo'on tolong. Panjhennengngan jhâ' sampè' sè ampon umroh, sè pon lastarè umroh, nèka para tarètan. Jhâ' sampè' empèyan dâlem atè ngoca', "Engko' marè umroh, ta' osa haji, ambu." Jhâ' ngoca'an sanèka. Karna haji pagghun wajib mètorot Syafi'iyah. Haji wajib sakalèyan saomor odi', umroh wajib sakalèyan saomor odi'. Laèn bi' pendapatta Imam Malik, haji wajib sakalèyan saomor odi', umroh sunnah. La sè pon dâpa' umroh, para tarètan, panjhennengngan bâkto umroh, dâpa' ka Ka'bah, dâpa' maso' ka Raudhah, para tarètan, du'a, "Ya Allah, mandhâr abâliyâ polè abdhina terro hajjiyâ." Nabung ta' ka' ghun coma 5.000. Enten bânnè 5.000 bâlândhi' nèka. 5.000 rupiah pon, para tarètan. Sè penting kaniyaten kaangghuy tabungan haji. Nabung dhibi' kadâ' neng compo' nèka para tarètan. Sè penting bâdâ niyat kaangghuy ongghâ haji. Karna ghi' ta' gugur, ghi. Orèng palang bessè sahadat marè. Kan èngghi, non, ngghi? Napa? Bhâjâng marè. Kan lèma bâkto. Nèka para tarètan. Pasa. Ghenna ta' ghenna? Bâh, sè pa'-bapa' ma' ta' nyaot. Èngghi, carpak ta' carpak, pokok ghenna sanèka pon. Nèka para tarètan. Ta' nambhâ lanjhâng nèka, ten. Nèka para tarètan. Zakat, ghenna ta' ghenna? Sanapa? Zakat fitrah sanapa? Hah? Bânnè 2,5, Pa'. 2,7. Èpaghânna' 3 kilo, sanèka. Bâ molaè lambâ' sala, Kèyaè. Bânnè sala, kèng kèyaè-kèyaè lambâ' ta' terro orèng-orèng nèka ruwet, mangkana ngoca' 2,5, sanèka. Tinggi okor polè ternyata 2,7 kilo. Sanèka, Pa'. Èpaghânna' 3 kilo. Ghâmpang ta' ghâmpang? Alhamdulillah. Nèka para tarètan kan pon ghenna'. Lha karè hajji nèka. Tekka' pon umroh li-bâliyân, para tarètan, panjhennengngan jhâ' romasa tobuk umroh li-bâliyân. Umroh cokop sakalèyan kaadâ', mon ghi' bâdâ obâng polè sempen kaangghuy hajji. Ngaghâli nan, ghi? Nèka para tarètan, nèka mon carèta hajji bi' umroh. Pon, abâli polè ka urusan ghuru ghellâ'. Nèka para tarètan, nyarè ghuru sè teppa'. Nèka para tarètan. Sè nomer duwâ', para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, abit nalèkana nyarè èlmo. Jhâ' bângkètèn ana' mon nyarè èlmo, Pa', Bu, kaulâ mènta tolong, terutama potra-potrèn panjhennengngan sè bâdâ neng è pondhuk. Asakola neng è pondhuk para tarètan 3 taon, cokop la, Na', 3 taon kan sè penting barokah. Èko, mènta torkop colon orèng sè ngoca'. Sar-kasaran bhâi pon nyo'on tolong, saporana nèka. Karna mon dhâbuna ghuru kaulâ, nèka para tarètan, è Lirboyo, Mbah Yai Idris Marzuki almarhum para tarètan. 3 taon nèka ghi' bhuru nyosop, non, sè nyamana èlmo. 2 taonna nèka ghi' ècobâ na'-kana' nèka. Ècobâ tel-ghâtel, pora', sanèka ka aroyu. Ècobâ ta' perna, embu'en nyè'-ngrènyè', eppa'en sè sakè'. Ècobâ sanèka ghi'. Nèka termasuk cobâ'na na'-kana' bâdâ neng è dâlem pondhuk. Ngaghâli non, ghi? Nèka ngajhâri dâ' kan ana' para tarètan bahwa hidup itu tidak sesederhana itu. Sobung carètan orèng odi' neng dhunnya pas nyaman malolo. Enten, Pa'. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Kadhâng mangkèn sampèyan teppa' ontong, namen padhi ontong, namen bhâko ontong. Nèka para tarètan. Ghi'-paghi' pas teppa' rogi. Jhâ' kecewa karna pajhât odi' nga' nèka. Odi' nèka padâna ebban, yu. Ebbanna mobil, kadhâng bâdâ è attas, kadhâng bâdâ bâbâ, moter malolo. Ghi' dhunnya dhibi' kan bunter, Pa'. Bâdâ dhunnya nènga'-ènga' pèrèng, bâdâ. Sobung, kan? Bânnya' ilmuwan sè pon ngabâlâ para tarètan jhâ' mon dhunnya nèka bunter. Dhâddhi, abiddhâ ana' bâdâ neng è dâlem pondhuk membuktikan kualitassa ana' ka'dinto para tarètan, bagaimana mereka mengamalkan èlmona. Sakejjhâ', tapè berharga, enga' Kè Seppo can carètan kaulâ ghellâ'. Mangkat ka Mekka 2 taon, tapè èghuna'aghi bâktona kaangghuy ongghu-ongghu nyarè èlmo, berkualitas ongghu. Ghi' bâdâ jhughân, yu, abit bâdâ neng è pondhuk para tarètan. Tapè dhing molè soro bhâjâng para tarètan, ngimamèn pas teppa' sorat Al-Kafirun. "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Moter malolo. Tolos. Èdina ta' èdina? Èdhighâl ta' èdhighâl imam nga' nèka? Èdhighâl. Ngoca' 10 taon neng è pondhuk. Dhing ècongngo' neng è pondhuk, ètanya'aghi ka pengurus, ternyata lakon tèdung malolo. Bâdâ ta' bâdâ? Bâh, sèra ngoca' bânnya' ghi, Bu. Kaulâ arepna ngoca' sobung, yu. Mon jhât bâdâ ongghu, soro bâli polè ka pondhuk pagghu ongghu. Jhâ' kèrèm, Pa', ghânèka. Ma' nyarè dhibi' pèssè ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaghâli non, ghi? Nèka para tarètan. Abiddhâ nèka para tarètan tidak dikira kadhi napa abiddhâ. Dhâbuna ulama para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian, abit sè èmaksod nèka ketika dâlem bâkto-bâktona nèka èghuna'aghi ongghu-ongghu kaangghuy nyarè èlmo, ètabâng èlmo nèka. Dhing pon bâdâ neng è pondhuk, ètèmbhâ sè nya'-bânnya'an èlmo nèka. Mangkana palèng bhâjrâna ghuru mon andi' morèd lako atanya malolo. Tapè partanya'anna bhidhâ malolo, nèka kodhu dhâddhi kabanggaan ka ghuru. Kualitas ana' morèd para tarètan nèka jhughân aghântong dhâri kualitas bhâghus ta' bhâghussa ghuruna, salaèn dhâri rèng seppona. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sekalian. Ngaghâli non, ghi? Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' sè ta' kala penting, na'-kana'na kodhu ranca' pèkkèrra. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terro ollè èlmo dhahir ka'dinto kodhu ranca' pèkkèrra. Kan ta' mungkin, Pak, mon ta' ranca' pèkkèrra ètanya'aghi, "Satu tambah satu berapa?" "11," èko. Bâ ma' bisa 11, bâ èngghi, kan sèttong èsandhing bi' sèttong, kan dhâddhi 11. Oh, mènta tolkop kèya ghânèka. Bhender, mon tèngkan kèng lis-mellisin. Shallu ala Nabi Muhammad. Lha, sè ranca' nèka sè ranca' ongghu sanèka. Nèka para tarètan. Dâ' remma ghi, mon dhâbuna Imam Ghazali, na'-kana' sè dzuka'in nèka sè cerdas, sè ranca' pèkkèrra nèka para tarètan. Mereka sè, napa ghi? Ka ghuru ka'dinto para tarètan, ta' osa ghuru ngoca', nèka èparèngè. Saompama, saompama. Ghuruna ju'-toju' para tarètan. È mèja sobung napa sakalè. Morèd sè kecca', sè dzuka'in, sè cerdas, nèka apamèt ka ghuru. "Nyo'on sapora, Ghuru, abdhina bhâdhi kabudhiyân, ka bingkèng dhimèn." Nah, kan nèka kan bhâsana orèng akemmè. Kadhâng kan bâdâ sè pas-mapas, "Pa', ngacung." "Ghi, napa?" "Kemmè." Ah, langsung ngoca' kemmè ka ghuru. Bâdâ sè bâk-lodâk sakonè', yu. "Pa', pamèt, dimma?" Rèken èpetter-ngetter ngene. Nèka para tarètan. Biyasana sè bhâghus, sè mapan para tarètan. Nyo'on èdhi ka'dinto, Pak Guru. "Entar dimma, Na'?" "Ka bingkèng sakejjhâ'." Ah, ternyata bânnè entar ka jeddhing, entar ka emma, entar ka koperasi. Mellèyaghi ètè. Subhanallah. Nèka sè maksod kaulâ sè ranca', bânnè sè satu tambah satu 11 ka rowa. Shallu ala Nabi Muhammad. Nèka bhâsana Imam Ghazali nèka. Punya sensitivitas tinggi kepada gurunya. Dhâddhi ghuru ta' ngoca', ta' osa dâ' remma, ta' osa mènta para tarètan, morèd sè paham. Palèng senneng-sennengnga ghuru mon andi' morèd sè enga' nèka, mon. Dhâddhi èkoca' ghendheng ta' ghendheng para tarètan, èkoca' pènter luar biasa aranca' pèkkèrra. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma sè andi' ana' nga' nèka kèya dhâddhi kabângga'anna ghuru. Nah, nèka para tarètan èbèrri'na mala-mala. Pon, totop bhâi, pon. Ta' osa terrossaghi sè tello'an. Ta' tèghâ kaulâ, yu. Toju'na empèyan ta' nyaman, pon. Masè bâdâ sè enga' sè ngonjhur kèng ta' nyaman dhibi' sanèka ka. Tèghâl, pon, lebbi-lebbi, pon. Kaulâ nyo'on sapora, tarètan, èstona ghellâ' berangkatta. Kaulâ ra-ngèra'aghi sakèra dâpa' ka'dinto pokol 10, para tarètan. Tapè ghi' bâdâ kawâjibhân laèn. Nyo'on sapora, para tarètan, para hadirin, para hadirat sakalèyan. Kaulâ aberri'a mala-mala. Bâkto ana' sarèn. Nèka ma'lè pèkkèrra ranca'. Bâkto ana' sarèn. Nèka para tarètan, para hadirin, para hadirat sakalèyan. Tokol cèthak. Gojok-gojok, Pak, gojok. Ta' osa serius. Meteng, meteng, meteng. Ma' orèng acarok keso. Tegghu' cèthakka. Enten tapè tegghu' cèthakka, para tarètan. Panjhennengngan bâcaè. Al-barru, al-barru, al-barru. Asy-syahidu, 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 ar-raqibu, ar-raqibu, ar-raqibu. Sè ngoca' ruwet molè kaadâ'. Sè ngoca' ruwet molè kaadâ'. Tello'an ghun, non. Nèka para tarètan. Al-barru, asy-syahidu, ar-raqibu. Catet. Kan empèyan andi' HP, tolès. Mon terro andi' ana' ranca' pèkkèrra, cerdas pèkkèrra. Kaulâ marè abuktèyaghi, Pak. Subhanallah. Nèka amalna ghuru èparèngaghi ka dhân kaulâ, mangkèn ijazahaghi ka panjhennengngan masyarakat Palang Bessè. Kaulâ mon tèngan ghi' bhuru dâpa' kato, biyasana nèka èocol bi' kaulâ, yu. Mon èonjhâng polè, ta' onèng na' atè mangkèn nèka kaulâ nyongngo' panjhennengngan. Pas bisa èpakalowar mangkèn, ya, para tarètan. Ta' onèng, andi' mahabbah napa na' rèng Palang Bessè. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa'an ghellâ'? Al-barru, sè nomer 2, asy-syahidu, ar-raqibu. Mon bisa embu'en sè adu'a. Ètambâi bi' bapa'en jhughân lebbi bhâghus. Tegghu' cèthak para tarètan pas èkadhâbuwin sè tello'an. Tello kalè, tello kalè. Al-barru tello kalè, asy-syahidu tello kalè, ar-raqibu tello. Tello kalè. Pas koto'en ka kopèng sè kanan. Cerdas, yâ, Na', soleh mon lakè', soleha mon binè'. Jhâ' tabâli'. Iyâ, ana'na binè' para tarètan soleh, yâ, Na'. Ta' nyaman neng-enneng ghânèka, cèt-leccèt malolo. Na'udzubillahi min. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka kaulâ parèngaghi ka panjhennengngan, panjhennengngan kompak adhâbu qabiltu. Ma' sobung sè ngoca' qabiltu. Ghi napa can sampèyan, pon? Ocol bi' kaulâ, pon. Anu, pon, bâk mamong, pon. Ta' anu, pon, mèkkèr ka bhântal bi' ghuling nèka, pon. Nèka para tarètan. Insyaallah, potra-potrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhiyâghi potra-potrè sè ranca' pèkkèranna, sè cerdas, èparèngè cerdas intelektual, cerdas emosional, cerdas spiritual. Amin, ya rabbal. Barokana sadhâjâ para ghuru. Barokana Kè Hasan Seppo Ginggung jhughân waliyullah, Kè Hasan Saifur Rijal waliyullah, Nyai Hafsawati waliyatullah, Nyai Aziziyah waliyatullah, bân sadhâjâ bâli-bâlina Allah, min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha. Amin. Moga-moga Madrasah Assalam padhâddhiyâghi madrasah sè istiqomah sareng Ghustè Allah, bân moga-moga na'-kana' sè bâdâ neng Madrasah Assalam dhâddhi ana' sè sholihin bân sholihat. Masyarakat Palang Bessè sadhâjâna parèngè lanjhâng omor, bârâs salamet, berkat kowat, mora rejekkè, ghâmpang rejekkè, lancar rejekkè, èparèngè tekka' hajat, hajat kènè', hajat rajâ, hajat dhunnya, hajat akhèrat. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bâdâ sè du'a pon, ghi? Èngghi. Kèyaè saos bâdâ sè du'a. Èngghi. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو مطرودا أو محروما. هذه الدار دار الله وفيها عباد الله، عمرها يا رب بجاهك يا رسول الله، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Cokop saka'ènto pamator dhâri bhâdhân kaulâ. Korang bân lebbina dhân kaulâ nyo'on sapora. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.